Después de que año tras año los hermanos Wright fallaran en volar sus planeadores, decepcionado, Wilbur declaró que el hombre no volaría hasta dentro de 50 años. Tan solo 2 años después lograron lo imposible, al conseguir volar el primer avión de motor del mundo. En los años siguientes sus creaciones tuvieron avances importantes debido a su uso en conflictos bélicos, pero aún así seguían siendo bastante inseguras, y por esa razón, muchas personas creían que no serían de mayor utilidad para la población general. Fue a principios de los años 30 cuando todo cambió con la llegada del Boeing 247, el primer avión de pasajeros del mundo. Dicha aeronave solo tenía capacidad para 10 pasajeros, pero tan solo 2 años después, llegó una aeronave que triplicó la cantidad de pasajeros. Con los años, los aviones han tenido un desarrollo impresionante, y hoy en día son considerados el medio de transporte más seguro para viajar en cualquier parte del mundo.